Illoqarfiit pingaarnersaanni Nuummi coronavirusi tuniluutipiloormat killilersuutit nutaat unnuap qeqqaniit atuutilersussat peqqinnissamut naalakkersuisumit saqqummiunneqarput. Juulli nalliliivippoq. Illersorsinnaasumik ingerlatissagutsigu juulli ukiutoqarlu maannakkut pingaaruteqarluinnarpoq mianersornissaq. Maligassiuisut Sherrymi nersornaamik akissarsisinneqartut ilaat Qaqortumi Tasersuup Atuarfiani ilinniartitsisut aamma Qanoruup naalernerani tusaaqarfigissavagut. Tallimanngornermi Qanorooq, isiginnaarluarisi. Coronavirusimik tunillatsittut Nuummi piffissami kingullermi amerliartupilooreersullu tuniluutsitsinaveersaarniarluni killilersuinerit sukannernerulersinneqarput. Atagulu coronavirusertut qasserpiaaneri kisitsisillu nutaat takulaariartigit. Coronavirusimik tunillatsissimasut nutaat arfineq-pingasut ullumikkut saqqummiunneqarput. Kangerlussuarmi ataaseq Nuummilu arfineq-marluk. Taamaalilluni nunarput tamakkerlugu maannakkorpiaq coronavirusertut 120-upput. Takusinnaasatsitut amerlanerpaat Kommuneqarfik Sermersuumiipput. Tamaanimi coronavirusertut 110 nalunaarsorneqarsimapput. Taakku ilarpassui meeraapput 12 ataallugit ukiullit akiuussuserneqarsimanngitsullu. Tamannalu maannamut nunatsinni illoqarfiit pingaarnersaanni meeqqanik atuartorpassuarnik angerlartitsigallarnermik ilaatigut kinguneqarpoq. Atagulu killilersuutit suut Nuummi unnugu unnuap qeqqaniit novembarip 26 ilanngullugu atuutsinneqartussat suuneri takulaariartigit. Qanermut assiaqutit bussini, taxani, pisiniarfinni, kaffisorniartarfinni, imerniartarfinni allanilu tamanit iserfigineqarsinnaasuni atorneqaqqilissapput. Qanermut assiaquteqarnissaq assiaquteqalernissaq 11 ataallugit ukiulinnut atuutinngilaq. Aamma inuit katersuussinnaasut amerlassusaat killilersorneqaqqilerpoq. Illummi iluani silamilu inuit katersuussinnaasut amerlanerpaamik 20-usinnaalissapput. Tassani ilinniartoqarfiit, paaqqinnittarfiit, atuarfiit politikkikkullu katerinnerit ilaatinneqanngillat. Nuummiit nunatta sinneranut angalaniartut tamakkiisumik akiuusserneqarsimanissaat coronavirusimillu tunillatsissimannginnermik uppernarsaateqarnissaat ataasinngorpamiit piumasaqaataalerpoq. Ilinniariarniartunulli imaluunniit angerlarniarlutik angalasunut 11 ataallugilluunniit ukiulinnut akiuusserneqarsimanissaq piumasaqaataanngilaq tunillatsissimannginnermulli uppernarsaateqartariaqarluni. Juulli nalliliivippoq. Illersorsinnaasumik ingerlatissagutsigu juulli ukiutoqarlu maannakkut pingaaruteqarluinnarpoq mianersornissaq, immitsinnut paarinissaq. Nakorsaanerup innersuussutaa malitsigit, qanermut assioquteqarnerit ataqqitigit, inuit katersuuffiusinnaasut 20-usut ataqqitigit. Taava sapaatip akunnera tulliani tassa nalilersoqqikkumaarparput qasukkaanerussanersugut imaluunniit sukatereqqissanersugut. Nuummiit avammut angalanermi tamakkiisumik kapitissimanermut tunillatsissimannginnermullu uppernarsaammik piumasaqaateqalernissaq aqagumiit atuutsinneqalernissaa Naalakkersuisut tusaasiortunut katersortitsinermi oqaatigigaluarpaat. Tamannali allanngortinneqartoq peqqinnissamut naalakkersuisup Kirsten L. Fencker-ip KNR-imut nalunaaqutaq arfininngulersoq nalunaarutigaa. Misissortinnissamut periarfissaasut peqqutaallutik piumasaqaateqarneq aatsaat ataasinngorpamiit atuutilerneqassalluni. Nuummi coronavirusip tuniluutipiloornerani Inussivimmi misissortikkiartortut sivisuumik utaqqisariaqartarput, soorlu inuit 900 coronaviruseqarnerlutik ataasinngormat misissortikkiartortut tulleriiaarnerat takingaarmat arajutsiuminaassimasoq. Coronavirusillu tunniutipiloornerani pisariaqartitsineq aallaavigalugu kviktest, tassa misissortikkasuarfinnik atorneqalernissaat sulissutigineqaleruttortoq peqqinnissamut naalakkersuisup Kirsten Fencker ullumi paasissutissiissutigivaa. Partiit siuttui ataatsimeeqatiginerini isumaqatigiissutigaarput kviktest misiliutitut aallartisarniarlugit. Taannalu suliarineqaleruttorpoq pilersaarusiorneqaleruttorluni. Siullertut atuarfinni meeqqeriveqarfinnilu atulernissaat ornigulluta, peqqinnissaqarfimmi ornigullutik misissuisarnissaat aallartisarneqassaaq. Taavalu taamatut testerisarfinni utaqqisut ikilisarneqarsinnaallutik tassani. Nutaarsiat sanaatsut coronamut tunngassuteqanngitsut maanna saqqummiutissavagut. Pisortat ingerlataat, sanaartugaat tapertagaallu qanoq aningaasartuutaassappat? Nunallu karsiata aningaasaatai ukioq naappat qanoq amerlatigissappat? Tamanna qinikkat isumaqatigiissutigineq ajulerpaat. Aningaasanut aappaagumut inatsisissap Inatsisartut ataatsimiittarfianni pingajussaannik suliarineqarnissaa novembarip 23-anut kinguaattoorpoq. Tamanna inatsimmik malinninnerunngilaq. Aningaasanummi inatsisissaq inatsit malillugu novembarip 15-ianni kingusinnerpaamik akuerineqartussaavoq. Aningaasanut inatsisissatut siunnersuutip isumaqatiginninniutigineqarnissaanut piffissaqarnerunissaq pisariaqartinneqarpoq. Aningaasaqarnermut naalakkersuisoq Asii Chemnitz Narup inatsisiliortunut allappoq. Kinguaattoortarnerli takornartaanngilaq. Aningaasanummi inatsisissaq piffissaq eqqorlugu kingullermik 2013-imi akuersissutigineqarpoq. Nunarput uuliamik gassimillu pilersuinerup atorunnaarsikkiartuaarnissaanut suleqatigiiffimmut Puukamik taaneqartartumut ilannguppoq. Suleqatigiiffik taanna Naalagaaffiit Peqatigiit silap pissusia pillugu ataatsimeersuartitsinerani Skotlandimi Glasgowimi ippassaq saqqummiunneqarpoq. Puuka Costa Ricamit Danmarkimillu siuttuuffigineqartoq naalagaaffinnit qulinit peqataaffigineqarpoq, taakkununnga ilaallutik Frankrig, Quebec aamma Kalaallit Nunaat. Silap pissusaata allanngoriartornera avatangiisitsinni maanna pivoq. Allannguutit malugineqarsinnaapput. Suleqatigiiffimmi Puukami suliniutigineqarlutik aallartittut nukissiuutit ataavartut pingaartinneqarnerat Kalaallit Nunaannut pingaaruteqartorujussuupput. Nukissiuutit maanna ajornartorsiutinik pilersitsisut nalunngisagut atorunnaarniarneqalerlutik. Kalistat Lund oqarpoq. Kommunit nakkutilliisoqarfiata Kommuneqarfik Sermersooq inissianik 416-inik attartortitseqqiisarnermi periusaa inatsisinik unioqqutitsinerusoq naqissusereeraalu illuatungiliuttut partiiani annersap Siumup pisoq sakkortuumik illuatungilerpaa. Allaat taamatut pisoqarnerani Kommuneqarfik Sermersuumi borgmesteriusimasoq maanna aningaasaqarnermut nunamut namminermut tunngassuteqartunullu tunngassutilinut naalakkersuisoq Asii Chemnitz Narup tatigiunnaarlugu tunuartinneqarnissaa kissaatigaat. Aningaasaqarnermut naalakkersuisuusumut isornartorsiuineq sakkortooq pillugu Naalakkersuisut siulittaasuat maanna oqaaseqassanani ullumi nalunaarpoq. Kommunit nakkutilliisoqarfiat tusagassiuutinut marlunngormat nalunaaruteqarput Kommuneqarfik Sermersuup inissianik attartortitsinermik periusaa atorneqartoq kommunit piginnaatitaanerannut maleruagassanik unioqqutitsinerusoq. Tamannalu pillugu pingasunngormat Qanoruumi maanna Kommuneqarfik Sermersuumi borgmesteriusoq pisumut ima oqaaseqarpoq. Tassami soorunami tupigusuutigaara taamatut massakkut aalajangertoqarmat. Aamma suli annerusumik paasissutissanik aalajangiinermut tunngaviusimasunut amigaateqarpugut. Taamaattumik aamma tusagassiuutini nalunaarutigineqartut aallaavigalugu kisimik taakkua sianigisaqarfigaagut. Taamaattumik tunngavigineqarsimasut paaserusunnartorujussuupput. Siumut pisumut sakkortuumik isornartorsiuinera pillugu Siumut siulittaasua Qanoruumut sisamanngormat ima oqarpoq. Ilungersunartorujussuarmik killittoqarpoq. Pissakinnerusut, sinerissamiittut, illersorlugit, ajunngitsumillu aaqqiissuteqarfiginiarlugit oqalunniasaarluni sunaaffa allatigut inatsisit avaqqullugit sulisoqartarsimasoq. Taannalu tusagassiuutitigut nalunaarutinik nakkutilliisoqarfiup tassa takusinnaavarput, taamatut nalunaarutigivaat. Siumup Naalakkersuisut siulittaasuat aammalu Inuit Ataqatigiinni siulittaasuusoq Múte Bourup Egede suliaq pillugu suli oqaaseqanngimmat iliuuseqaqquaat. Tassami Naalakkersuisut siulittaasuat uani akulerutinngilaq aammalu oqaaseqanngivippoq suli ilungersunartumik inissisimanitsinni. Taamaattumik uagut kaammattorparput nuisariaqartoq, iliuuseqartariaqartoq, naalakkersuisorlu akisussaasoq allatut iliuuseqarfigisariaqaraat uagut kaammattorparput. Aammalu pineqartoq, tassa taamani Kommuneqarfik Sermersuup borgmesterisimasaa, maannalu aningaasaqarnermut, nunamut namminermut tunngassutilinnut naalakkersuisuusoq, apersorusullugu aallakaatitsivimut aggersarsimagaluarparput, tusagassiuutinulli nalunaarutini ualilluinnartoq innersuussutigaa. Aningaasaqarnermut nunamullu namminermut tunngatillugu naalakkersuisoq Asii Chemnitz Narup isornartorsiutit pillugit akissuteqartinniarlugu Qanoruumi toqqaannarnitsinni pulaartigerujussimagaluarparput. Aggernavianngitsorli ualilluinnartoq paasitinneqarpugut. Ilaatigut paaserujussimagaluarparput taama sakkortutigisumik isornartorsiorneqareerluni nunatta tamarmiulluni aningaasaqarneranut taama qitiutigisumik inissisimanissaa pissusissamisoornersoq. Aamma isornartorsiutit tunngavigalugit naalakkersuisutut tunuassanersoq apeqqutigerujussimagaluarparput. Naalakkersuisunulli ilaasortap Asii Chemnitz Narupip tusagassiuutinut nalunaaruminut innersuussivoq. Kommunit nakkutilliisoqarfiata unioqqutitsisimanermik nalunaaruteqarnera aammalu Siumup aningaasaqarnermut nunamut namminermut tunngassutilimmut naalakkersuisumut tatiginnikkunnaarlutik tunuartariaqarneranut oqariartuuteqarnerat pillugit, pisut pillugit Naalakkersuisut siulittaasuat Múte Bourup Egede oqaaseqartinniarsimagaluarparput. Ippassarli piffissaqannginnerariarluni maanna oqaaseqassanani nalunaaruteqarpoq. Naak Naalakkersuisut siulittaasuat kisiartaalluni naalakkersuisunik nikisitsisinnaagaluartoq naalakkersuisunut ilaasortamut Kirsten Fenckerimmut innersuussivoq. Ima issuaaneq aallartippoq. Naalakkersuisut siulittaasuat Múte B. Egede Kommuneqarfik Sermersuumi inissianut tunngasumut oqaaseqassanngilaq. Innersuussivorli peqqinnissamut naalakkersuisumut Kirsten Fenckerimmut. Taassumup inissianut tunngasut susassaqarfigimmagit. Taavalu nunanit allanit nutaarsiassat maanna saqqummiutissavagut. Tysklandimi Kölnimi klovnit festivalernerat ippassaq aallartimmat coronavirusip tuniluutingaatsiarnera killilersuutillu sukannersut atuunnerat immaqa takuneqarsinnaanngilaq. Coronavirusi Tysklandimi tuniluutipiloorpoq, killilersuutillu sukannernerulersikkaluttuinnarneqaqqillutik. Maanna ima sukannertigilerput kikkut tamarmik ornissinnaassaannukassagaanni akiuussuserneqarsimanissaq piffissalluunniit aalajangersimasup iluani coronavirusersimaneq uppernarsarneqaqqaartartussanngorlutik. Imaappoq akiuussuserneqarsimanngikkaanni arlaanukarusukkaannilu misissortissimanermi coronaviruseqannginneq uppernarsaatigissallugulu naammagunnaaqqavoq. Klovnilli ukua festivalerneranni peqataasut tamarmik tamakkiisumik akiuussuserneqarsimagamik ernumanaveersaarput. Tamatta akiuussuserneqarnikuuvugut, taamaattumik qanoq pisoqarnissaa takuinnarniartigu. Naalagaaffiit Peqatigiit silap pissusia pillugu ataatsimeersuartitsinerat COP26 Skotlandimi Glasgowmi pisoq oktoberillu 31-ani aallartittoq ullumi tallimanngornermi naggataarneqarpoq. Aappaagulu ataatsimeersuartitsinissaq COP27 pisussanngorpat igitsinni qaaqqusissasoq ataatsimeersuarnermi ippassaq aalajangerneqarpoq. Afrika sinnerlugu aappaagu uagut COP27-mut igitsinimi qaaqqusisuussaagut, igitsinip siuttua taama issuarneqarpoq. Aappaaguaguttaaq COP28 sumi aaqqissuunneqassanersoq aalajangiunneqarpoq. Taamanikkussamut De Forenede Arabiske Emirateriniittoqassasoq oqaatigineqarami. Silap pissusiata allanngoriartornera pillugu sorsuutiginnittoq Sverigemeersoq Greta Thunberg COP26-mi pisunut arajutsinngilaq. Taassuma silap pissusiata allanngoriartornera iliuuseqarfigeqqullugu Sverigemi Inatsisartut ataatsimiittarfiata silataaniittarnini 2018-imi aallartippaa, Kingornalu nunarsuarmi tamani ilisimaneqalerluni. Taanna pisarnermisut ullumi ataatsimiittarfiup silataaniippoq, COP26-milu anguneqartut qularai. There's still a very, very long way to go. Anguniakkap angunissaanut aqqut suli takeqaaq. Silap pissusiata allanngoriartornera pillugu sorsuuteqartut suli tusaaneqanngippallaarput. Sumilu tamaani takussaanerunissarput pisariaqarpoq. Assersuutigalugu COP26-mi ataatsimeersuartoqarnerani. Aallarniinitsinni neriorsuutigisarput maanna tullinnguupparput. Meeqqat atuarfianni meeqqat nuannaartut, timimik aalatitsilluartut, ilikkagaqarnissamut attaveqatigiinnissamullu periarfissagissaarnerusarput. Taama timersornermut naalakkersuisoq Peter Olsen maligassiuisut show KNR-ikkut tallimanngormat kingullermik aallakaatinneqarmat ilaatigut oqaaseqarpoq. Maligassiuisut show timersoqatigiit kattuffiata Paarisallu aaqqissugaraat. Nersornaammiillu akissarsinneqartut ilaat Qaqortumi Tasersuup Atuarfiani ilinniartitsisut sutitsisarsimanersut paasiniarparput. Tasersuup Atuarfiani atuartut ullumi Anitsiarfissuarmi timiminnik aalatitsipput. Timimut aalatitsilluarsimanermut akissarsineqarnermut uppernarsaat una ilinniartitsisut sulortarfiani suli tulluusimaarutigineqarpoq. Tassa uppernarsaat uagutsinnut tassa atuarfik aalanerpaat pokalerput. Tassa tuppallerneqaaq nuanneqaaq. Taamatut maluginiarneqarluta taamatut pineqarluta. Nersornaallu tullinnguuttoq tassaavoq atuarfik eqeersimaartoq. Nunatsinni timersoqatigiit kattuffiata Paarisallu aaqqissugaanik ukiumoortumik timersornikkut nersorunninnerit maligassiuisut show tallimanngormat toqqaannartumik KNR-ikkut aallakaatinneqarpoq. Meeqqat atuarfiat timimik aalatitsilluarfiusutut nersornaammik akissarsitinneqartoq Tasersuup Atuarfia pillugu timersornermut naalakkersuisoq ilaatigut ima oqaaseqarpoq. Meeqqat nuannaartut timimillu aalatitsisut ilinniarnissamut attaveqatigiilluarnissamullu periarfissagissaarnerusarput. Arlariitaa. Qaqortumi Tasersuup Atuarfiani perorsaanermi aqutsisoq aamma taamak isumaqarpoq. Tassa ilisimatuusutsikka taanna uppernarsarneqarnikuuvoq meeqqat aalaneriraangamik. Aalariarnermi kingorna taava ilikkagasuminnnik ilikkarnerusartut. Taamaammat Tasersuup Atuarfiani atuartut sapaatip akunneranut pinngitsooratik akunnerit pingasut timersortinneqartarput, tamatumalu saniitigut atuartitsissutit assigiinngitsut najoqqutaqalugit timersortinniarneqartarsimapput. Ilinniartitsisut arlariit aamma atortarpaat løbediktatit. Tassa imatut uninngaannarlugu immaqa qangatut kukkunaveersaarneq ingerlanneqartaraluartaat kisianni arpaatigaluni atuagassaq atuariarlugu uterluni allaffissaq allallugu. Taama atuartut ikioqatigiillu taamaalillutik løbediktatertarput. Aamma tassa taamaalilluni tima aalatinneqartarpoq. iPads aamma atorluarneqalersimavoq. Aamma taanna matematikkimi soorlu tabeli ilinniarnerani, YouTube massakkut tassa atuartut atortukuluugamik aamma taakkua YouTube isiginnaatigalugu taparluni tabeli ilinniarlugu. Timimut aalatitsilluarnermut uppernarsaat una aamma 25.000 koruuninik aningaasartaqarpoq. Tassa aningaasartaqarami 25.000-inik taakkua ilinniartitsisoqatigiilluta november 30-anni tassa aalajangiussutigissavarput qanoq atissanerlugit taakkua. Tassa ilimanaqqiinnarpoq aalanerinissamut tunngatillugu aamma taakku aterimaartut. Tasersuup Atuarfiani atuartut massakkut 436-usut 48-nik ilinniartitsisoqarput. Tamakkuupput ullumikkut nutaarsiassaatigut. Sapaatip akunnerata naanerani nutaarsiassat Radioavisikkut nittartakkatsinnilu knr.gl-imi malinnaavigineqarsinnaapput. Sapaatip akunnera naalluarisi utoqqaat ajunnginniarisilu.